GMTV channel or torfóttun aijja 7 tarík September 2019 cónibar or hóbor, añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. UN or Secretary Antonio Guterres or special nomainda Miss Christine Schreiner Burgener ehón Bormar decór mazé zaiyóre foóñiccé. Íba Bormar decór mazé musáfiri goijjé dé thaimot Bormar decór hókumotor uñsotokar zimmadar ókkol loi dol óiyore Rohingya musolmanor mamlar babote mocuwara goijjé. September or 3 tarík ottú 4 taríkor mazé Bormar decór hókumotor torfóttu refugee r babote Chief Minister hísabe zimmadar diyé dé Doctor U Mya ye Bormar decór Foreign Minister or ofisottún U Kyaw Htin, Bormar decór Immigration or Chief Minister U Tin Swe, Bormar decór Home Minister U Kyaw Soe, hítara loi dol óiyore Rohingya musolman ókkol repatriation óile hítarare hondilla gorí zaga dibo dé, hondilla gorí security dibo dé, hítarare hondilla gorí ore decitta banaibo dé, inor babote mocuwara goijjé. Íbaye eke folloi uddúa hán moto Bormar decór mazé musáfiri giyé, kintu Rohingya musolmanor mamlar babote honekkán ham gorí no fare, en hoiyóre kessú siyasotore báfe dé murubbi ókkole hoór. Bormar decór Foreign Minister or ofisottún U Kyaw Htin hoó dé híbaye Christine Schreiner Burgener loi dol óiye dé thaimor mazé refugee ókkol kessú repatriation goríbar asé, kintu ARSA ye domki der ar Bangladecór hókumote Rohingya refugee ókkol repatriation óibar mamlar babote form ókkol fill up gora hoódde, inore cúndor gorí no gorédde, hétolla buli ore Rohingya musolman ókkol repatriation óite muckil óiye dé hoiyóre íte Christine Schreiner Burgener loi dol óiye dé thaimor mazé boyan goijjé. Bormar decór zalem security force ókkolor zulum bordac gorí no fariyóre Bangladecór sára loiyé dé Rohingya musolman ókkolor fúañti kessú Hindu ókkol ó Bangladecór refugee campot asé. Bangladecór refugee campor mazé sára loiyé dé 444 zon Hindu hínore zoldittú zoldi Bormar mazé repatriation gorí dibolla buliyóre Bormar decór hókumote Bangladecór hókumotore aroz goijjé. Goto hailla rajdhani Naypyidaw mazé Bormar decór Foreign Minister or ofisottú U Soe Heng hoó dé íte Bormat asé dé Bangladecór ambassador ore dhahaiyóre Hindu hínore zoldittú zoldi repatriation goríbolla buliyóre aroz goijjé. 2017 lóti Hindu hínore repatriation goríbolla buliyóre Bangladecór hókumotore aroz gorát asé. Bangladecór hókumote hínore repatriation no gorédde hétolla buliyóre aró moto Bangladecór hókumotore aroz goijjé en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttun boyan goijjé. Bangladecór Foreign Minister or ofisottún Hindu óileyo, musolman óileyo, ze óibo, repatriation or monca táile añára mana no goijjum, azadir sáte zai faribá en hoiyóre Bangladecór Foreign Minister or ofisottún boyan goijjé. Mondur mazé asé dé eggúa Hindur leader Nirmol hoó dé híbaye Hindu ókkol hín repatriation óibolla buli monca asé, kintu hítarare ARSA ye domki der en hoiyóre híte boyan goijjé. Kintu híte héndilla boyan goilleyo Arakan state or mazé Rohingya musolman ókkole zendilla Bormar decór hókumotor zulum háiye, héndilla Hindu ókkoleyo zulum háiye. Bormar decór hókumote Rohingya musolman ókkolore zen decittar hók no der, héndilla Hindu ókkoloreyó decittar hók no der. Hétolla buliyóre decittar hók no faite Hindu ókkol Arakan state or mazé repatriation no der hoiyóre kemfottú kessú Hindu leader ókkole boyan gorer. Mog bagi ar de military dormiyanor mazé becabeci lorai soledde Butidongor elakar mazé Uyenda buli hoiyóre ziyán niki 50 diyan gór loiyóre Mogfara asé. Mogfara híyanore September or 4 tarikor mazé Bormar decór zalem military ókkole oin dóraiyóre furai di félaiye. Hítara oin dóraibar agottú dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maijjé, dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mariyóre oin dórai furai di félaiye. Oin dórai furai donor zoriya hítarar soil dán beggún furi nuksan óigiyoi. Ar goru moic ókkol ziín ókkol accíl híinoreyó Bormar decór zalem military ókkole guli mari mari hái félaiye en hoiyóre Mog ókkole boyan gorer. Fara híyanor mazé Bormar decór military ókkole dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maranor zoriya bout din age Mog ókkol beggún fara híyan sáriyóre dai giyói. Fara híyanore Bormar decór hókumotor military ókkole lonca mari furai diyé dé en hoiyóre Mog ókkole boyan goilleyo military torfóttu Mog bagi ar de military dormiyanor mazé lorai solle dé thaimot dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maranor zoriya fara híyan zoli giyói dé en hoiyóre Bormar decór military torfóttu boyan goijjé. Bormar decór military torfóttu aró endilla boyan goijjé dé fara híyanor atarafor mazé Uyenda, Sindebin, Kengin, Sopata, Gauntai, e fara ókkol inor mazé Arakan Army ókkol gola nela gore, fara hínottú Arakan Army ókkol ration loiyóre hái fare, hétolla buliyóre fara hínottú manúic ókkol duñrai diyé dé en hoiyóre Bormar decór military torfóttu boyan goijjé. Arakan Army ódde Bormar decór military dormiyanor mazé lorai soledde Butidongor elakar mazé Sedong buli hoiyóre fara asé dé, fara híyanor mazé goto hailla dóla helicopter kan dinor 11 baze zaiyóre híyanor mazé boiccé. 1 gónta foijjonto tákiyóre baade helikoptar híyan aramot giyói. Helikoptar zaga híyanor mazé foronor zoriya manúic ókkole dekíyóre bout dhoilla toskara goijjíl. Kintu helikoptar híyan Nepalottú aiyédde, Nepalottú Citang goijjíl. Citangottú Rengun zadde thaimor mazé foñtot zoro boiyaré onor zoriya zaga híyanot laimmé dé, en hoiyóre Bormar decór militarir torfóttu boyan goijjé. Helikoptar híyan Rengunottú Thailand zaibo, Thailandottú Indonesiar mazé muror mazé oin dóijje dé mamela ókkol híinoré nifaibolla modot goríbolla buliyóre zar en hoiyóre Bormar decór militarir torfóttu boyan goijjé. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré onorattún thaimor uore saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muúntu fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.